kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agloplopyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan arika at taga-benget. Ngamsakpay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Boss Anses, kan happy birthday ka ni Sevi Bonges Ventura from Lunox. Reyes kan Gandesa family ti San Placido Rojas Isabela from Aldrin Reyes. Happy birthday ka ni mother ko Constancia Lega and Tiffany Leong ti Hong Kong from Nida Niveras. Shout out kada Dayan kay Rolyoda kan Jasmine Rivera. Mama Gina kan Tatay June ti Cagayan from Jermeline Gayon. Dante Velasquez, anak ko ada Dave Nathaniel. Amin akakabsat ko kan nanang ko ti Ili Tinagilian Isabela from Imelda Velasquez. Quiñones kan Mangawang Clan from Francis Quiñones. Kada kami dito'y POE Wangal Motorpool Trinidad. Mayumis kan Desio family ti Santa Fe Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Shout out pa'y kada Eson, Obar, Lacunsay, De La Cruz kan Cabanela family ti Ilisur, Burayok, San Juan, La Union from Eson Jerome. Happy birthday Brian Archie Bahian ti Dakapsur, Bani, Pangasinan from Alfie Bahian. Belated happy birthday Kuya Jepong. Shout out kada Magnus Kanyashika, Dumenden Antolin Alvarado, Pigaw,
Apayaw. Kastamot ti Pastor ken Ortigas family ti Purok 2, Parudun Sur, Apari, Cagayan from MJ Antolin. Lakay ko ni Alan Bilguera ti San Esteban, Ilocos Sur from Maricris Bilguera. Kakabsat ko dita Ilocos Norte, da Alden ken Albert Oloraza. Alexander ken Alvin Oloraza ti Japan from Angeline Oloraza ti Apayaw. Kakabagyak iti Abu Dhabi. Kastamot da ading Cheryl Carion kan kakabsat na from Renalyn Manzano. Shout out kada Hildo Sugitan, Audrey, Gwyneth, Faith Aaron ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rika. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti padas ti biag amay ikan biag babaan toy programa yo. Ilingad naklaangan manang itinagan Arika at taga Benguet. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay ko ma tamapilimet ama idrama. Agmay may saak nga anak. Nalaos ti panangipatag kanyak dagiti dadakkel ko nang runa ni papa. Ngam adda napasamak kanyak agim muraan unay ti amak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idinagsubliak iti pagtaangan mi. Kalpasan ti 10 atawen nga immadayuak kadagiti dadakkel ko. Mami, dito ka diti palayo? Wan anak, ditoya ka din makkel. Apay nga rata kaslasan ka naragsak, mami? Ado nga amin dagiti lagi pa napasamak dito'y anak. Ngam saan nga amin kat naragsak. Adita, at ano may manglukat, mami? Rika iha, sika ka di agpaiso. Siyak nga rod mama, kat daito'y mati apo ko yun. Ni Junjun. Hello, Lola. Ang manuak. Kasya na ka ti Diyos, apok. Baala, sobra kayo. Umay kan anak. Un, mami. Agtugaw kayo. Agyaman anak, mama. Diyos ko, kunak no saan da ka na makita pa'y iha. Nagbayag nga inuray ko dahi ti agundaway. Agasem, 10 atawen adi ka nagaw-awid. Pakawanandak, mama. Ado tinagkurangak kada kayo ka ni papa. Di mon panunutan dahi ta iha. Tinapatag, nagsublikan. Adakan dito'y. Ayan ni papa. Ada iti silid mi. Ngam. Mama? Jakamono. Kaya't nakakasango, iha. Maawatak, mama. Di kaagdanag. Nakasagana ako namang sango iti amin. Basta makadan na kayo manan. Eduardo, adan ti anak ta, ni Rika, si Mang Peten. Kunak tupay kat. Nangag ko titimbak na itay. Saan mo asanguan ti anak mo? Awan panggapwa ka magsango kankwana. Eduardo, 10 atawanan ti napalabas. Wen, 10 atawan.
nga muuray na minsan, saan na nagparik na kadata. Gaputa nasakitan di anak mo. Agpada kayo ang nasakitan. Apay, Mercy. Di na napanunot ang nasaksakit kanya, tinaramid na. Simurot iti lalaki a siya asawa, kat kinabailan na ta tinalikudan ang naganak na. Ngam nagsublin ti anak ta, tapno ilintag na tinagbidutan na. Nalatawon ti amin, Mercy. Saan pa'y? Nang runak at adan apo ko ta. Adan anak ni Rika. Jakam mo, no kabalak pa nga aklunan ti anak anang talikod iti pamilya na. Ngam anak mo lata ni Rika. Anak mo nga agsubsubli. Tapno ilintag na dagiti nagbidutan na. Jakam mo no niya tinasaksakit, Mercy. No ti pa nagpukaw na, wano ti pa nagsubli na kaslaawan tinapasama. Saan ba ta masapul apakawan ng adakos? Ngamikam kumamot iti gundaway amang ipalawag iti bagina. Sa anak pa yan nakasagana. Sapay ko mga rod, ta makapagpanunot ka, sakbay amala daw ti amin Eduardo. Sapay ko ma. Dahito iti silad ko idi, Junjun. Mami, mabaling ka da sa mrakak dita sigo da silid mo dito'y balayo? Sige anak, ngam amangan no nakataptapok. Okay lang, Mami. Kaya't ko lang nga makita di taunag. O sige, mabit lang. Aday ta anak ko. Ay, kunaktupay ka. Nakataptapok. Madlaw asan ang naluklukatan iti nabayag a panawan. Wow! Naglawagayang ti silid mo, Mami. Ken, oray no natapok, makita nakapimpintas. Ha? Mami, ano dyan tayo tasidog ti kama? Ala, picture oh. At tapasot na napisang, Mami. Nan, kita agman, Junjun. At tayo. Damamakan papadagiti aday tiladawan, anak. Asino taday tayan tinapigis apasot tiladawan, Mami? Siyak, anak. Ha? Apa napisang? Sikat ng pisang, Mami? Saan, anak ko? Apay niya kasjay? Kasla na gagara na pisang tapno may kat ka di tiladawan? Gapo siguro takagurad unay idi. Saan da nagmurguray ta? Saan ka di, Mami? Diyak mo, anak ko. Sapay na kumatakas tangag paiso. Itad kong to daytoy kan ni Lolo, Mami. Sikati makaam mo, anak ko. Eduardo, umay kamanganan. Ti paborito ba si daan ti inlutok? Agyaman ak, Mercy. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't nakakano ang makasarita ni Rika. Awan tinasken na pagsaritaan mi. Ay, unay kan, Eduardo. Apay ayang ipapilit mo. Gaputa anak mo ni Rika. Uray ka sa kasakit, tinaramid na kan ka. Mercy, tinalikodan na ta ni Rika. Gapo iti dayjay alalaki. Ngam nagsubli akadwa na ti anak na. Kaya't asawan da ita.
Kaya't nanti makikapyakan ka. Pwes, diyak amo no kasano amang rugi kami. Kanya nga rin kaya't mo nga ramitan. Sangwam di anak mo. Nanggam ti ibagana uray apagbiit lang. Ngam ti pagbabawyam to ti saan mo apanang pakawan kan ko ana. Panunutek pa'y, Mercy. Nakaro ti nagbalin asusik mi iti amak, apuon ti panagtalaw ko. Kanjak pa nagpakpakita kadakwada, iti lasod ti 10 atawan, manang Emmy. Sinmuro tak iti pamilyado a lalaki, nga iso ti kinagura unay ti amak. Naaddaan kami iti anak, iso ni Junjun. Ngam nakisina akmatlaan kan kuana, idi pinangtaan nak ti asawa na nga idarom na kami. Nagbutengak kanapanunot ko ti anak ko. Iso nga ingkadeng ko ti imadayo. Iti panaglabas ti tawen, napanunot ko ti agsubli iti sidong dagiti naganak ko. Uray jak ammo no maawat nakpay ti amak wenno saanan. Dinakpulos sinango ti amak iti panagawid ko iti pagtaengan mi akadwak ti anak ko. Iso nga iti balay ti maysa nga ikit ko tinagdagusan mi ken ni Junjun. Mami, apay nga kita? Saan da pa nakasarita ni Lolo? Amo kakagura nakpailaan ni Lolom, anak. Anya nga min tinapasamak, Mami? Apa nagtalaw kay ti balayo? Idi ngamin ubingak, na istrikto unay ni Lolom. Ngam ipaay na amin nakasapulak. Taagmay may saakat nga rod nga anak dakan ni Lolam. Aging ga idinam amok ni Dadim. Kat dayjayan tinangrugyan ti amin. Kasta ka di, Mami? Sana kayat ni Lolo ni Daddy? Wan anak. Ngam awan na pulos tinagbabawyak anang ipatag ka ni Dadim. Tasika tinagbalin abunga ti ayan-ayat mi. Sika nga agserserbi apigsak ita, anak ko. Awan mo tin ni Daddy? Apa kagura nakalata ni Lolo? Di kagdanag anak ko. Dumtang tumatlaang ti aldaw, ama pakawanak ni Lolom. Kat agdadan na tayon tumanan akas may sa a pamilya. Sapay la ko, Mami. Ngamin, kaya't kumata na marakop ni Lolo. Eduardo, adya ti aramitom dito silid ni Rika. Daldalo sakto'y silid na. Italamanan analukatan to'y silid ni Rika. Kalpasan tinaunday a panawan. Iso nga ro na nakataptapok ti amin asuli. Kas itigurak kan kuha na nagtalinaed itinaunday a panawan. Apay nga ro dadaldalo sam. Diyak matam mo, Mercy. Amangan ngamin no, kaya't nandot ang subli iti daytoy asilid. Apay nga rod, adi ka agpatulong amang dalos. Siya kon ti mang dalos. Tanukas pangarigan sumrak to iti daytoy asilid.
Saan na namarik na asaan ko payak kayat ang makita. Eduardo, Jak pa'y kapagla nakasarita ti anak ta, aklo nakdaita. Ngam kayat ko ang makita kan marik na ajak binaybayan ti sigud alubong mi adwa. ang mga nuday to yan tirugi ti panagkinaawatan yung agama. Saan pa'y siguro? Ngam, sa ganak dayta. Tama nga no dumtang to ti aldaw ang maornos tumatlaeng ti amin. Patpatgam ka di ti anak ta. Natural. Apay kumasaan kat putot ko ni Rika. Amok ang napakawan mo ni Rika. Marikriknak. Ngam saan ka apilitan amang pasangbay manangkan kwa na diti balay. Orayak, asi ka mismo ti agdisnudo, Eduardo. Eduardo, iso ni Junjun, ti apo ko ta. Hello, Lolo. Mabaling ka din arakopan ka? Sige. Oh my ka, apog. I miss you, Lolo. Kumusta ka, apog? Nagdakil ka mo't gaya man. When, Lolo? Ngam, apay nga tala nga makita ka, Lolo. Ididama si mangpat kami dito ka ni Mami. Saan ka nakita? Ako At nangamin tinapatang nga inaramit ko di apog. Iso asaan kayo ang nasango? Kasta ka di, Lolo? Sana ya nakay ayat ti apo ko ta, lakay. Uwan nga Rod Mercy. Nakabibibo nga ubing. Lolo, basta manipod ita, kanayin tan nga kadkadwa, ah. Oh, sure. Uwan apog. Dahil talagayam. Promise, Lolo? Uwan apog. Promise. Junjun apog. Apay nga daka dito'y silid ni Mamim. Sinirip ko ngamin. Kat nakadaldalos mo tan, Lolo. Sana kas ididama si Mrikak, idisimangpot kami. Nakataptapok. Dinalusak to'y silid ni Mamim, apog. Ha? Kasta ka di, Lolo? Ay, manggayam, Lolo. At kahit ko nga'y pakita kan ka. Umay ka. Ay, dahito yo. Ladawan mo't dayta, apog. Wen, Lolo. Kung na ni Mami, ladawan nyo ka na talo dahito eh. Ngam, apay napisang. Apay nga wan jerupa ni Mami dito'y ladawan. Gaputa kagurak edin ni Mamim. Kagurgurak ulay. Kagura yun ni Mami, Lolo? Wen, gaputa pinanawan na kami ni Lolam. Ngum ita, jaka mo no. Nugura pa iti marikrik na ko no masaksakitan at laangan. Ha? Di ka mawatan, Lolo? Jak, amo na pa kagura yun ni Mami. Nasingpat ni Mami, Lolo. Kanayon nakaprotektaran. Kan, oray no marigrigatanan.
Sana nagsarsar nga nagtrabaho. Isasapay la kumata saan yung nakagura ni Mami, Lolo. Please! Nupay di na kam sinango ti amak, idisimmangpat kami ka ni Junjun nga anak ko iti balay mi manang Emi. Nagbalin mo't anasingad adagos da Junjun, kan ti amak idi nagkita dan. Maawatak matkit di no apay, akas jay ti inaramid ti amak iti panagsublik. Jak mapabasol, taamok asyak, tinagbasol. Ti inak ti akimplano, nga umuna aya si dagmi ti anak ko kani papa. Kat saan mo't anapaay, takas iti nakonakon, nadaras ti panagsinningad da papaken Junjun nga anak ko. Marikrik nakmat ket di manang, napakawan nakon ni papa, tanalagaan ngamin ang tiriknak ang nagsubli iti lugar mi. Isunalaan, tanalabit asaan pa'y akabailan ti amak ti mangsango kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Rika anak, umay ka, aday pakitakan ka. Anya day ta, Mama? Nabayag nga intulin ko daytoy anak. Surat ni papam, para kan ka. Surat ni Papa kunayo, Mama? Para kanyak? Wan Rika, insurat na daytoy manuabulan, kalpasan ti ipapanaw mo idi dito'y balay. Naimbagman ta na iduli nyo day ti asurat, Mama. Naiuray pa'y kanyak. Wadrika, talaga nga indulin ko. Taamok adumtang to ti aldaw nga agsubli ka matlaang ditoy. Kat sa anak mo't anapaay. Ita adakan anak ko. Panawanan tapno mabasam ti linaon ti surat kan ka ni papam. Sige. Basaat, Mama. Rika, anak ko. Anak ko. Jak amuno ka sa nuwa kitawa kiti pamakawan. Dumteng to kumakipanawan ang mapakawan na tumatlaan. Jak man may pakita wano na iparik na no kasano ti kinapatag mo kanya kapoy ti kurak kan ka. Nga minaldawa sabsabulag ti presensyam iti amin asuli ti balay tayo. Nutumteng to ti panawan nga agsubli ka. Sapay lang tamaawat na tupay kas amam. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko. Amom, uray saan nga agtagtagari idi ti amam. Amok nga ururayan na ka, iha. Inaldaw ang nakaturong dagiti mata na itiri daw. Tunggal ada iti salas ang nakatugaw. Nalabit nga ururayan nati sa sangput mo. Mama. Patpatgan na kaunay ti amam, Rika. Iti uray ka anuman.
Mamati ak asaan anapukaw iti uray a pagkanitulaeng ti pamatagnaken ka. Kunak no, awan lugar kon iti da iti a pamilya, mama. Ngam nagkamali ak gayam. Saan ka apulos anapukaw iti puso mi anak ko? Amo kasi kati urayon ti amam nga umasidagkan kwa na. Nakasagana ka kadin, asumago kan kwa na. Uwan, mama. Uray anya ti agbalin a reaksyon kan pangadang ni papa. Nakasagaan ka mga klon. Amok kami nabasol ko matlaang. No apay aginuranak ni papa itinakana. Rika, anak. Di kag danag. Mamati ak aday tuyan ti umno a panawon. Tapno makapagpinakawan kayon nga agama. Mga barwanan tayo, anak ko. Dayjay ni papa, aday ti beranda. Panagkunak, dayto yun ti kapintasan agondaway tapno makasaritak ti amak. Sipod nagsubliak dito'y lugar mi. Itala ang maikanak iti gondaway ang makisaritakan kwa na. Diyakon paluspusan dayto agondaway. Papa? Rika, Nabasak ti surat yo na bayag na induli ni mama. Pakawanan dak papa. Amo kadakkel ti nagbasulak kada kayo. pakawanan nakmat, anak ko. Amok nga adumat tinagkurangakan ka. Nagbayag nga inuray ko ti panagsublim, Rika. Pasensya kayo no nabayagan, papa. Awan ngamin kirad ko asumango kada kayo. Nang runak at awan matla tinagmamaayan tinagbalin a desisyon ko idi. Iso api manawak iti poderyo. Tilaan nga nasaya at nga imbungan na. Kat naadaanak iti anak. Anak amang patpatigkar iti pakinakam ko. Pasensya kan, Rika, anak ko. Jakmat amo akas jay kayam tinagbanagam. Nairamraman pa kit din ti apok iti saan anasaya at anapasamakan ka. Pasensya ka no awan kami iti dendam kadag iti panawan akasapulam ti suportami kas dadakkel mo. Siyak tinagbasol kada kayo, papa. Iso asyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Katagyaman ak, papa. Tanak lundak matlaangan. Agraman ti anak ko. Agyaman ak tanak lundak manen. Anak, ti puso tinaganak kat kanayon anak alukat para iti anak na. Uray kasanupay kabayag a panawin tinaglabas. Lipatan tayong tinapalabas, Marcy. Rika, anak. Sangun tayo ti masakbayan. Mga barwanan tayo manen kas may sa anaornos ken naragsak a pamilya. Uwan, papa. Kayat ko ti mangrugi manen. Karaman ti anak ko. Mami, mabalin ka din agnaitan dito'y ayan da lolo kan lola? Kayat mo ka di anak ko. Un mami, kayat ko launay. Ngamin, at da lolo kan lolak dito'y. At da pamilyak. Talaga nga da pamilyam apok.
Kaya't sika, parabor na kakada kami ti Diyos. May saka nga anghel asimmangbay kada kami, apo. Agpaiso, lolo? Wen, apo. Diyak mo no kasano ak nga agyaman kada kayo, papa. Mama. Rika, anak. Saanan ang masapol day tari ka? Tinapatag, ada kayon nga aginay ti dinabi. Kas na pagnunumwad tayo. Mga barwanan tayo manan, Rika. Nga adda maibuyog a panagpipinatag ken panakaawat. Pudno day ta, mama. Ket dayto yan ti kararagsaka na kanito ti biyag ko. Tinabukal manen ti pamilya tayo. Among mami, nakaragragsakak. Apay, anak. Ngamin, agnanay tan dito'y balay da lolo ken lola. Ay, balay yu kunak kumamami, taanak da kamat. Kasta mami, umisem ka. Sana kas idawan tapay dito'y. Man makitak nga umisem ka. Amom, anak. Malaksid kan ka aparabor kanyak ti Diyos. Nalaus matlaang ti panagyaman ko. Ta itilasod tinaunday apanawan. Apan nakaisinak kada lolo ken lolam. Adto'y ta ita. Kadan na ta idan. Mami, Kaya rigan naman ang nagkalkal la utangak. Iding kadang ko ti simurot iti amam. Dinak binaybayan ti na marswa. Tamalaksid asimmang bay kakanyak. Nakasubliak pa yan iti sidong dagiti dadakkel ko. Iso naragsaka kon, anak. ura siyak mami. Naragsakak ta dan lolo ken lolak. Ken adda ka pa'y amamit. Di mo ka disapulan ni dadim? Kaya't ko mga damot dito ni daddy, mami. Ngam, saan mo't amabalin? Ngamin, ang mga napaan na kantumanan di babaya mang sapsapol idikan ni daddy. Junjun. Tsak kaya't nga damang pasakit kan ka, mami. Ngamin, patpat gan ka unay. Tsak kaya't nga dati mapasamak kan ka dakas. Di ka agdanag, anak ko. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Nang runak at adda akong dito'y sidong dalolo kan lolam. Talaga, mami? Awanan ti mga pakan ka? Awanan, anak ko. Takinapod no na. Sipod nakasublita dito'y lugar mi. Nang rugimot tan anariknak anatalgadak. Natalgad tan dito'y sidong dalolo kan lolam. Agad naman na maragsakan ak, mami. Agsisayaab kan, anak ko. Tinasayaat, maturog tamatan, taadalaman tirabii. Di ka agdanag. Natalgadtan, Junjun, anak. Natalgadtan. Nagbalin man ang nasalimo o tibiyag ko, sipod si Murotak iti lalaki a pamilyado man ng Emi, sa anak ang nagbabawi, tadimtang kanyak ni Junjun nga anak ko. No amirisak a naimbag,
Basol ko ti amin, no apay anaadaan kami iti susik iti amak. Ngam ti pagyamanak, narisot ti singgalot ming agama. Sakbay pay nga ada nakarkaro a pagbabawyak iti nakana. Saan la aday tamanang? Nakitak tinagpayduma a kinaragsak ti anak ko. Idi adda kamin iti sidong dagiti dadakkel ko. Nang runa pay, kat nalaos ti panangipatagkan kwa na dagiti dadakkel ko. Gaputaddan da mamaken papa akatulungak ang mga saasikaso ka ni Junjun nga anak ko. Ad-adon ti gundaway ko anang pasayaat iti panagbiag mi. Nakastrekak iti permanente at trabaho, kat ininot ana italuak iti posisyon ko. Makunaman amay saak a single mom, maipapaay ko ti amin akasapulan ti anak ko, nga iti agdama, kat addan iti high school. Nasalunat kan napigsapay mat nga agpadpada da papakan mamak. Iso nga amok a mabayagpay nga agdadan na kami. Kat makasubadak pay, iti amin a kinaimbag da kanyak. Daytoy iti pakasaritaak manang Emmy. Kat agyamanak, iti panang yurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Rika. Rika, pagayam ko, husto tinakunam, nagbalin ana sa limo o tibiyag mo, gapo iti susikyo kadagiti dadakkel mo. Kung nangarudan dagiti natataangan, iti kanito aguraem, kan tallikodam dagiti dadakkel mo, kaya rigan na atin nalikodam meten tinapintas agasat, asumangbay kumakan ka. May sapay apang dayawak kan ka, kat tinagbalin a desisyon mo, a makisinalaangan iti ama ti anak mo, nga agdadata gayaman a pamilyado. Idi naurnos mo ti amin a nagbiddotam, nagbaliw a namin pinsan ti taray ti gasat mo, kat naikan kapay iti naurnos, kan natalgad a panggadan. Sapay lakuma, tadi mo liplipatan ti kanayon nga agyaman iti namarswa, agsipod tadi nakabinaybayan apulos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito iprograma tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Mapunas, ito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaan kan pandubo. Ligay kan ragsa. Isudat ng Paris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Andy at taga syudad ti Baguio, ngam iti agdama kat adda ija Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw.
Shout out iti de los Reyes kayong kan Abalos family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Shout out kada Raquel Israel Rabano, Irene Makugay, Jenny Gamad, Wilma Baroga kan Adonis Angayan Bidong. Bolosan kan Leda family ti Barangay Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr., Rosario Bersaval, Julie kan Elvi Cabansag, Sir Boyet kan Norma Osalia, Nelson kan Clarita Pahe, Ayan kan Shine Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe. Kastamot ti Cabansag, Bersaval kan Osalia family, ti Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose Jose kan Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Belated happy 53rd birthday Mamang Idang from Navia Ley Seria. Alonso Maliaga kantanya sa family, the Esther Maliaga Domingo and family ti Alakapan kan si Tanga Ballesteros from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Zenny, Ellie, May, Sheila, Let kan Olivia from Juliet Sugitan. Ramon Garcia ti Santiago City from Ben Garcia. Shout out kada kami dito'y CMFDC Station Hospital ni Sir Vicente kan Sir Bakidan kan dagiti napipintas a nurses from Joey Bingayan. Shout out kada Edeline Ugay Bautista, Eva Justo, Jasmine Rivera kan Angie Rita. Amin at taga K. Lion, Isuda Hazel Daugas, Yanyen Sagban, Carol Lingbawan, especially the mother and father from Chol and Uday. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye Galapon, Tibugnay Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine, ti Singapore. Bahian family ti Dakap Sur, Bani, Pangasinan, from Alfie Bahian. Jean Labaro kan Mary Joy dito'y Hong Kong from Corazon, Balaan. Shout out kadagiti dramatista ti Salem Productions ti Bombo Radio Philippines, Isoda Joby Dupais, Emily Kalika, Jenna Almoite, Ruben Crisostomo, Peri Claro, kastamat ni Ferdinand Feria, Mang Bianong, Eddie Bona kan Ma'am Remy Balderas. Mailiw kamin kada kayo from Noli Uy Ole ti Ilagan City, Isabela. Taberna kan Aquino family from Nuvelin, Taberna. Do or Die Troopers iti 17th Infantry Battalion Delta Company, the CAA Vidal, CAA Orpilia, CAA Kayumba, CAA Balikod kan CAA Ballesteros ti Kapisayan, Gataran, Cagayan from Pablo Binarao. Soriano family ti Sagat Cordon, Isabela, bakit ko ani Josephine Kulang ti Ohio, kastamat ti Kulang family ti Etchage, Isabela from Nomer Soriano. Lamberto Passion Jr., kastamat da Leslie May, Anaya Faith ken Noli Andes from Linda Passion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Andy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, takanayon kayo ang nakaradkad adanunan tuy nanumo asurat ko. Ilingad daklaanan man ang itinagan nga Andy, tubo kundi makalak iti syudad ti Baguio, ngam itakat adda akon dito'y Australia. Nakapagsuratak, tadamot padas ko akayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko mata makaibati iti adal kan inspirasyon. Bastardo, day tatiyaw awag da kanyak manang. Sabali ngamin ababai ti ingkalay sa ti amak idi, no pay immo na anaadaan da iti relasyon iti inak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Naimbagtasin mangpat kayo, nanang. Itay pengar urayan da kayo. Pasensyakan anak ko, nag-overtime kami ngamin.
Kasta ka din, nanang? Nakaluto kamin ka ni Lola. Ay, kasta aya. Kat kumusta mo ti panagadal mo, anak ko? Okay mat, nanang. Iso na lang tadanda ni man ti exam mi. Adaman ng dagiti masapul na paggastusak. Nang runa ti pang matrikulak. Ay, sapay mabayag pa iti sweldok. Ngam di kagdanag, agarami da kiti pamuspusan. Narigat mo't no makisarita ka manan amaladaw kang agbayad. Mabalin lat tamat kit di ananang. Wen, ngam nakababainan anak ko. Kanayon latan akasta. Anyangay nga rin ti mabalin na talagang awan, nanang. Ay basta, saan mo pagdanagan tasyak ti makaam mo? Ala, inapay nga rod agpulos. Tapno makapangantayon kada lolam. Naturugan di adakbaw. Wananang pinaturog kon tada klase na inton bigat. Anyaya di pagsarsaritaan nyo itay nga agina. Eksamen da kanon nanang kat masapol nga agbayadan iti matrikula na. Kasta aya. Sapay mabayag pa iti sweldok. Ay, nagrigatan aya ti kastoy abiyag. Ano sa anak ko? Taday tanto anak mo ti baka tulong kan ka. Isungarod ngay karkarigata ka pagadalan, nanang. Paino ka sa riitam gamin di amana. Di ba't ko na tumulong iti panagadal ni Ande. Oo, nanang. Ngam numabalin, diyak narod kaya ti agpatulong kan kwa na. Nang runakat amok ti kababalin di asawa na. Ay, daytan ati naganab na. Impagarop na siguro nga agbyag iti naginawa. Tanang asawa iti baknang. Kalpasan anasikugan na ka. Naimbagkit diya, tasaan mo nga indarom. Bayan yun, nanang. Tinapatag, ada anak ko. Makaamumot na nutong palan na ti Karina at tulungan nak iti panagadal ni Andy. Si Kamot gayam, Joy. Dandani man nga minanti exam tayo. Agparikot man nun ni nanang iti pagbayad ko iti matrikulak. Kasimot nga rod ni nanang mo, kunak man no tumulong ni tatang mo iti panagadan mo. Kastamot timbaga ni nanang. Saan aya nga da restaurant kay matmatunan ni tatang mo? Apay di mo mapansarakan. Tapno dumawat kay iti tulong na. Kasta nga rin pampanunutot, Joy. Ngam amang ano kaungat-nak ni nanang. Di pa kadam. Saan matadakas ti aramidam? Anya ti amom lumangtod ni tatang mo. Di supay ama itulong mo ka ni nanang mo. Sa bagay. O sige, padasak nga ibagakan ni nanang. Tauray no siya kung ti umasidag ka ni tatang ko. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Amo ka marigatan kayo namang baadal kanyak. Nang rona kat, saan matalakkel ti sweldo yu ti pagtrabahuan nyo? Apay aya. Nanang, anya nga tano. O masidagak ka ni tatang, tagpatulong akan ko ana. Anya, maiturad mo ang mapansarakan di amam anak ko. Wan nanang, barang nun siya ti makasulbar iti parikot tayo. Ang mga numakita na kay asawa na. Sa bali ti ugali da di babae. Ang mga niya pa ti aramidan na kan ka. Di agdanag nanang. Iranak nga wan di asawa na. Iti restaurant dati papanak.
Takanayan mo't ijay ni tatang, saan ka di? Awan anak ko. Ay, sige, ngam agannad ka. Jak kayat nga da mapasamakken ka adakas. Wan nanang, agan nadak. Amok ano mabalin, saan akayat ti inak asingaan ti amak, tapno agkid daw kami laang iti tulong manang Emmy. Ngam inturturod ko nga impakadakan kwa na, akayat ko asarakan ti amak, tapno agkid dawak iti tulong para iti panagadal ko. Saan ang nagkatuluyan dananang kantatang ko, uray sikugnak kano idin ti inak, kasigon iti istorya ni Lolak, nangasawa kano iti baknang ti amak. Ingkari na ket di nga ipaay na ti obligasyon na kanya. Ngam saan anatungpal, tasabali ti ugali ti babae nga ingkalay sana. Kas namin kada kami, marigrigat laang idi ti amak. Idiadan nakam ko, na istorya kanyak ni Lolak ti amin. Iso anaturedak anang tuntun iti karbengak iti amak, manang Emmy. Andy, apay nga, adda ka ditoy. Pasensya kayo ni mayak di ti tatang. Kasapulak namin ti tulong yo. Anya tulong. Sana yang ngayon bagayo ka no, iti atulungan nyo ni nanang iti panagadal ko. Kasapulak namin ti pagbayad ko iti tuition tatang. Marigatan namin ni nanang. Narigat ngamin ti sitwasyon ko, anak ko. Sa anak ama kay gamit ti kwarta, no saan ngagdalan iti asawa. Kasano nga rodan tatang? Di kagdanag. Agarami dakit ti pamuspusan. Ngam kidawag ano mapalin. Saan ka unay nga umay dito restaurant? Ang mga numaranaan na ka ni Trudis. Sige tatang, ngam orayak ti itad mo. Masapol ngamin niya agbayad ak iti tuition, tadandani kami ag-examen. Kumusta ti papan mo ti ayan ti amam anak ko? Nagdanagak, ang mga numaranaan na kadya asawa na. Nakapagsarita kami nanang. Awan di asawa na, di na panak di restaurant na. Ay, nasaya at mat. Kat, anya nga itimbaganakan ka. Nagrigat nga ang sitwasyon ni tatang ijay nanang. Saan ka na ang makaigam iti kwarta? No saan nagdalan iti asawa na? Kinayat na dayta, iso nga anusan na. Ngam nagkarimot nga agaramid iti pamuspusan nanang. Basta sa anak ka no agpakpakita iti asawa na. Tapno awan ti rumso ariribok. Ngam marignak nanang. Talaga akayat nakatulungan ni tatang. Nasaya at matkatatao ni tatang mo. Isunala ang taga po iti ambisyon na bumaknang. Tinalikodan na ta, kat inasawa na day di abaknang. Sana bali nanang. Taore marigrigat tayo. Naragsak tayo mat. Sana kas ka ni tatang. Kasla kakaasi iti ayan ti asawa na.
Kamusta tin negosyo, iho? Nasayat mo't papa. Adulat tamat na kanayon ti umay dito yung restaurant. Good. Papa, ada ko may bagak kada kayo. Ngam pangasiyo ta saan nyo kuman nga ibagbagak ni Trudis. Ta sigurado ang makapungtot manen. Anya dayta? Kasla na patag-unay dayta nga ibagam. May itay tanak ko dito yung restaurant. Anya ti ginagara na? Umay ang kitkid daw iti tulong. Nabayag nga mina na sa anak ka nakaitad kan kuana. Apay nga mina di mo tulungan. Basta ilimad mo ka ni Trudis. Saan ay akas ta ti saritaan tayo de? Tsak mo't namin makikig gamit ti kwarta, papa. Amoy mo't ti kinaistrikto ni Trudis. Di na kaya tatulungak ta anak ko. Kita man lang agpaisuan. Saan kay diya kayat para ka ni Trudis nga anak ko? Tamo nga adan na si Kugam iti. Papa, Ngam gapo tanatangkan ti ulo ni Trudis. Kan, jak mat mapagkadkadan ti anak ko. Nakiasawa latakan ka nga oray, amo na matan edi, ti may papan iti na si Kugam. Ngam nakita ti kinasayat mo tao. Amo ka di mo may turadalukwan kan pasakitan ti anak ko. Iso ang naawat ka matlaeng. agyaman nak, papa. Pasensya kayon. Jak mapanak na kantibagik kada kayo. Tati kayat ni Trudis, katagtong palak iti amin na kayat na. Iso akas to'y siyak ta dati ti restaurant tayo sa tibilin ta asawak. Anyang agpaiso ti gasat mo. Sige, sakti makamo magtaditi tulong mo para iti putot mo. Basta di mo ni bakpakamo ka ni Trudis. Tadyak kaya't kag sakit tinakam kanyak dyan ako. Maawatak, papa. Katagyaman ak unay kada kayo. Apay na imay ka ditoy. Kayat ko kung mga itad na ito kan ka. Anya ditoy? Kwarta. Para iti tuition fee na andi. Ha? Bayada maaminan, tap na awanan ti problema. Nangalaam iti dayto a kwarta. Amo ka diti asawam ti may papan iti daytoy. Saan? Intad kanyak dayta ni papa, tap no itulong ko kada kayo. Amo na ti amin may papan kada kayo kan andi. Sakba nagkalay sa kami ikan ni Trudis, edi. Inka rin napalubusan na kamang tulong kada kayo maagina. Naimbag man, takas tagayam ti kapanunutan na. Lita, ano saan nyo kumanan niya ti may tulong ko? Di ka agdanag. Tamani po dita, siya kung tagarami diti pamuspusan. Sana balita ang mumot ni Papatar aramitek. Bala, di ako nagbayag. Ang mga numapan ni Trudy si restaurant kat dinak madanon ijay. Ulit Lita, pasensyakan. Manipod idin, ingka gumaan ni tatang ko ti tumulong kada kami kaninanang manang Emmy. Narigat ti sitwasyon ni tatang, takas iti nakonakon,
Sabali ti ugali ti asawa na. Talaga kayat na abukudan ni tatang, uray amuna nga daim mo na pamilya ti amak. Di na pulos kayat amaadaan kami iti komunikasyon. Ngam gapo tadan nakam ko, siya kon tinangipamuspusan nga agkita kami kani tatang, asaan amaamuan ti asawa na. Nagdakkel mo't ayaman ni nanang, tasaanan amarigatan amang isakad, iti panagadal ko. Apay nga itakala ang anak ko, itay pa'y ti dismissal yu sa anaya. Sinarak ko ngamin ni tatang nanang. Anda ngamin masapol ko di pagadalan. Kat masapol ang makagatang ako nitong bigat. Apay anapan ka pa'y lakan kwa na. Imbagamla ko makanya kon anak ko. Ang mga noodam ako na di amam no kanayon adumawat ka kan kwa na. Saan nanang? Naimbag, tadi na ka nakita di asawa na. Sigurado nga agapa damanan ka ni tatang mo, numaamuan na nga agkit-kita kayo. Di agdanag nanang. Awan ka na ita di asawa na. Nagbakasyon iti sa bala pagilyan, kat kadwa na dagiti gagayim na. Isa nawaya ita ni tatang. Ang mga no adagipulong ka dagiti trabahador da iti restaurant. Awan nanang. Takinapudno na. Ka-vibes ko amin ida. Kagurugura da mo di asawa ni tatang tanauyong ka no. Saan nakas ka ni tatang anasingpat kadakwada? Ay, kastaya. Wan nanang. Ken makitam ka di daytoy. Nagadamakbakan nanang. Ipabalon kanyak ni tatang. Tapno saan kayo kanon nga agluto ko ni Lola? Ayun na. Ay, nakababain anak ko. Saan nanang? Kaya't kano asulnitan ni tatang dagiti nagkurangan na kada tayo. Iso nga ipapaay na ti amin aginggat kabagilan na. Basta agadal ka nga rod anaimbag. Tapno adamot gunggo na ni tatang mo ang mga aramid amin a pamuspusan. Tapno mapagadal na ka. Day, apay dagita dagado amakbakan anak ko. Kasla da paskan. Naggapon na nga'y dagita. Insangpot ni Andy nanang. Ha, ay indangalaan na nga'y kadagita. Agkakaipas mo tamakmakan. Intad ka no ti amana. Naggapo ngamin iti restaurant da. Anya, nakisinarak manan iti amana. Ay nahalita. Saan nga ta delikado da itang aramidon da nga agama? Kastamot ti kunak nanang, ngam saan ka numot? Mapanlaang di apo ko yo, no awan di asawa ti amana. Ay, nagsaya at kat kuman, do saan napasamak ti kasta kada kayo iti ama ni Anday. Amo nga, da pa nagbabawi na. Naman niya ngay nga road, napasamak kan ti amin. Ti pagsayaatan na laang, ikagkagumaan na itan nga ipapa ay ti obligasyon na iti anak na. Uwan nga rod nanang, katdakkel a pagyamanak daytan. Babaan iti kastangar aramiden na, ininot mo't amapunpunas ti gurakan kwa na. Kastamot ti saam anariknak, idiin sukat na kami iti dayjay abaknang. Hanggang kaasibot, takasla nakabalod mo't iti sidong ti asawa na. Anusan na ananang takinayat namat. Uray agbabawi, naladawan ti amin. Kan nagkasarda nanang. Iso nga awanan ti maaramidan na, no di anusan na ti kasasaad na ita.
graduation mininta no may alawas. Wen nga rod anak ko, ay na, nagbiit ti panawan, agturpos kanton iti kolehyo. Naku namon nanang. Kastasaan nga rod ang mamatin ni tatang agturpusa kun. Ah, talaga? Agam, talaga adisidido ni tatang mo anang paadalkan ka. Karina day tananang. Kaya't nakana makaturpusak tapno na saya at agbali ng masakbayak. Kan tapno makatulong ak tumutan kan ka. Agyaman ta anak ko, tauray adan sa bali a pamilya ti amam. Saan naka tinalikodan? Ingka gumaan na nga impa iti obligasyon na kan ka. Makadar ay tungatan ni tatang ito nagturpusak? Ay, day tatijak mo anak ko. Amo ba ti kasasaan di amam? Sa bagay. Kaya't ko mga isagot ti diploma kada kaya dua. Tawari kasto ti sitwasyon ti pamilya tayo. Mariknak ngay patpatagdak unay ka ni tatang. Agpaiso day ta anak ko. Ipatpatagda ka unay-unay. Uwan gayam nanang. Saan ka din na masaksakitan? Ay saanan anak ko. Gapo iti makitkitak itangar aramiden di amam. Apay nga rin adi ka nakiasawa iti sa bali nanang. Ay atom ka di pa ni tatang ko? Saan to ang mapunas day ta panagayat ko kenkwana aging ga iti tong palbiag ko. Ngam daragsaka kun, amakitkitak anasaya at tilinangan yung agama. Kat kanayon ko nga ikararag iti Diyos. Asapay ko takanayon na atarabayan ti amam. Kat ilisi na iti anyaman apagpaggadan na. Intod bigatan ti graduation ni Anday, anak ko. Wen nga rod nanang, maragragsa ka nak. Kasla ka ano lang day di pa naggraduar na iti high school. Ay, naswerte ka anak ko, tadi makal adasingpot, kan nagagat nga agadal ni Anday. Kan kang runaan na, maawatan na ti sitwasyon niyo iti amana. Wen nga rod nanang, nanakman nga anak ni Andy. Ang mabaliwak man ti saritaan, anak ko. Makadaray to nga ti amana iti panagturpos na. Diyak namnamaan day tananang, amo tayo mo ti sitwasyon ti ama ni Andy. Ay sabagay, narigatan, mga lumaamuan pa'y jay asawa na. Day tatilikliklikan da mapasamak nanang, tapno saan ang maputod ti komunikasyon da nga agama. Halakot, mawatan tayon tunday ta. Tinapatag, adda komunikasyon da ga agama. Happy graduation, anak ko. Thank you nanang. Daragsak ka kadimatlaang, Andy. Uwan nanang. Ngam naragragsa ka kumapay no nakaumay ni tatang. Di mo namnamaan day ta, anak ko. Imposible ang mapasamak day ta. Happy graduation, anak ko. Ha? Ha? Tatang, ada kayo? Di, apay nga imay kapaylaan. Ang mga numadaksan ka. Di ka agdanag. Tamo ti katugang ang kalalaki ti umay ko. Awan mo't ni Trudis nga asawak, tadamanan iti sa bali apagilian, akadwa na dagiti gagayim na. Iso ang nakaumayak. Tatang, agyamanak. Kat isagot ko kada kayo kan ni nanang ti diploma. Panagkunak anak ko. Ni nanang mo ti rumbang nga pangisagutam iti dayta. Taiso tinagsakripisyo manipod pinanawan kayo. Katagyaman ako unay, tayo tilaksid dagiti naaramid ko. Didak pulos inlaksid kaskamang ti pamilyayo. Sika ti ama ni Andy, kat saan ama punas dayta. Pudno dayta tatang. Katagyaman akmanan ka na kayo.
Ikarik nga ramidak ti amin akabailak, aging ka si bibiyagak. Tapno masulnitak ti amin anagkurangak kada kayo nga agina. Umdasan kanyak adi mo baybayan ni Andy. Day talaeng ti kapatgan. Katandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay. Oray na saan tayo kumpleto. Maawatak day ta. Tinapatag kanyak. Agkiking naawatan tayo. Ipatpatag kayo adadakkel ko.